Chikondi ndi chikondi chimapangitsa wina kusangalala, ndi chikondi, ndi chikondi chimapangitsa wina kulimba mtima, ndi chikondi, ndi chikondi chimapangitsa wina kukwatidwa, ndi chikondi chimapangitsa wina kusangalala. Ndi chikondi, ndi chikondi chimapangitsa wina kusangalala, ndi chikondi cha agape chimapangitsa wina kulowa mbanja, ndi chikondi, ndi chikondi chimapangitsa wina kusangalala, ndi chikondi chimapangitsa wina kusangalala. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 27 September 2023, subtopic chikondi. Mwana Mulungu, tilipo mpajabe tikukambirana kwambiri zokhudzana mbanja. Dzulo timanena kuti banja loyera ku dziko kuno, mwana Mulungu, kuli dzimabanja dzina dzomvetsa chisoni, dzimabanja dzopanda dongosolo, dzimabanja dzimene kwa makolo sadziwika. Banja, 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 nkumadabwa, kodi iyi ndi banja iyi? Ena onga ngati ali kundende. Mwana Mulungu, banja, banja, banja padzikhala dongosolo. Banja, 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 Baibulo idanena kuti ukwati uchitidwe ulemu ndi onse. Ukwati anthu aulemekeze, pogona pakhale podalitsika, adzichita kudziwa akuchikazi, akuchimuna adzidziwa, wathu pano palibe, ali ndi mayi wakuti, wathu pano palibe, ali ndi bambo wakuti. Dongosolo. Tili modzi, mwana Mulungu. Ena mmadzitenga simple kwambiri. Ah, basi, tatiye munkakuti, munkakuti phuma, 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 ayi, phuma, ayi. Dzulo tinaona ife Labani, Yakobo aunena kuti zaka zanga zimene tidapangana zatha, mundipatse mkazi wanga. Ndiye kuti Labani adapanga madyerero. Labani adali ndi party, adayitana akuluakulu, adayitana akumtundu, adayitana mudzi, ngati mulimi amene adali ndi dzowera. Padaphedwa mbuzi, padadyedwa, padali chisangalalo. Dziko lonse idadziwa kuti Labani mwana wake wakwatidwa, and dziko lidadziwa kuti Yakobo autenga mkazi wake lero. Believer, zisamachitike zinthu zachinsinsi, ayi. Banja ti anabwera ukachitika, anabwera ngotengana basi, apita. Ah, haleluya! Mudadalisa banja lanu, banja lanu njoyera, banja lanu pali madongosolo. Ndionena ndi inu, mkazi muli nayeyi pali madongosolo? Ndi banja yoyera imene, kapena mudangodzithamangira, mudadya mfulumira? Haleluya! Ndilize khwerere, ndilize khwerere. Azimayi, chonde, ndichite chokudandaulirani, dulani. Azimayi, tamadulani, musamaphweke. Azimayi ambiri kuphweka. Osamangokodola pansi, mangokodola pansi, zilizonse pansi. Aa, galamuka! Pali dzadzibambo dzina, dzigandanga, dzigawenga zimene zili bala ku dziko kuno, cholinga chofuna kuononga ana anzawo, chofuna kupusisa azimayi, chofuna kuathawa azimayi. Ndimati lizekhwelele, mzimayi adzidula, osamakhala wotchipa, dula. Osamayenda sketi m'manja, dula. Manga malamba ako, samavulira aliyense, dula. Dzirombo dzina dzimabwera mdzina la ukwati, sakufuna ukwati, angofuna kuti akuvulevule, angofuna kuti akuberebere, angofuna kuti akupusise. Ndimati lizekhwelere, mzimayi adzidula. Lecho adadula, analipompo Yakobo zaka 7 akugwira ntchito, koma panalibe tsiku kuti achita kuzemberana, ateti uku tikumane ku toilet uku. Zaka 7 dzuchuluka ndikutopa. Ah, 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 ah. Sizidachitike. Mukawerenga Baibulo kuti ba Labani, "Mundipase mkazi wanga Lecho, ndifuna ndilowe kwa iye, ndipaseni, zaka zatha." Ndiye kuti anthu awawa sadakumanepo kale, audikira madongosolo ukwati ukhale odalitsidwa, ovomerezedwa ndi onse. Osamachita chobana, osamachita chothawisana, osamachita zinthu zopanda dongosolo. Haleluya! Mudalitse, mudalitse. Dzulo manena kuti ena nkutheka mandivomereza zonadi abusa, according ndi Genesis chapter number 1 verse number 28, Bible linakuti, "Ndipo Mulungu adawadalitsa iwo, natitu kwa iwo, mubalane." Ndedzulo timanena kuti kudalitsa ndi kubala, chimene chimayamba ndi kudalitsa. Tikatha kudalitsidwa, mpamene timapangidwa release kuti tibereke, tiligonjetse, tichuluke pa dziko pano. Mabanja ambiri adabala asanadalitse. Ndedzulo timanena kuti simudachedwe, dzufunikanso kuyambiranso, tiyambirenso. Timatani? Tiuthese ukwatiwu. Nyumba muzikhalabe yomweyo, koma musiyana pogona. Tithese ukwatiwu, paduse masiku 21, aliyense ali payekha, uyo apo, uyo apo. Timakhala tikupemphera masiku ena, nkumasala kudya, nkumaupanganso ubale wathu ndi Mulungu, tikulapa kuti sitidayambe bwino, tikufuna chitsogozo chanu tsopano. Akamatha masiku 21, munthu wa Mulungu adzadalisa ukwatiwo. Akadalisa ukwati umenewu, mumayamba chapter chatsopano. Mpamene kumiyamba akunena kuti opeza mkazi apeza chinthu chabwino, Yehova ankomera mtima. Anthu amene apanga dongosolo, mabanja amene akudziwika ndi Yawe Mulungu ameneyi, amawadalisa mabanja amenewo, Jehova amakomera mtima. Mudadalisa, munadalisa inu amene muli anambwe. Tayambiraninso bwa, dzipaseni nthawi 21 days, kakambiraneni ndi abusa ku church kwanu. "Abusa, Mulungu andilankhula, sindayambe bwino and sindikuona dongosolo." Ena mabanja mukugwebana, kugwebana, kugwebana, nkhani ndi chiyambi mudayamba bwa. Ena kumangota, pali azimayi ambiri adandaula, "Amunanga, amunanga, ine amunanga akundithawa kupita kuja, amunanga." Tamverani, dzina ziuchitika chifukwa chachiyambi, chachiyambi. Mudayamba chozemberana, kumagonana m'makwalalamu, m'mitsinjemu, kumagonana, kumagonana m'mamindamu. Zotsatira zake atakutengani mamuna, chinzimu chozemba linachobe kuteko, amafuna kwambiri chochita chozemba. Chifukwa chakuti muli pa nyumba, akupita bekazemberana ndi anzanu. Chiyambi chikapotoloka, mumasokoneza zinthu. Inu amene mukundivomereza kuti, "Abusa, ndikufuna kuti ndiyambenso," pitani kakambe naone abusa. No, ndikufuna ndidalitse ukwati umenewo. Nanenetsa dzulo kunena kuti ngati timadalitsa mbale, masiku tili nawo ano sungatenge chinthu kwamba kuchigwiritsa ntchito sachipempherera, ndikuti chikuononga. Dresi yeniyeni lero ukayigula, usadavale uyidalise kayi, uyipempherere. Ungogula kuvaliratu konko, mudzivala ndi dziwanda zomwe, ndi dziwanda zomwe. Paja dzikupangidwa kumalo amene sitikudziwako, akudzinenerera. Tiyambe tapemphera. Malemba anakuti timayeresa ndi pemphero. Mundimvaka? Zimene mwagula za nyumba, dzipempherereni musadambe kudzigwiritsa ntchito. Dzina dzikuononga mabanja, dzina zidzabweresa mavuto pa banja chifukwa mudangodzitenga kudzilowesa nyumba osadzidalitsa. Ma screen wamudzapempherera, nsapato mukagula muzidalitse, mukagula zovala za ana anu, ka zovala zanu, ka za amuna anu, mudzipempherere. Osamangofikira kuvala aa, mudzavala zinthu chabwino. Ngati chovala tikufuna tichidalitse, koposa korani mkazi, mamuna amene mudzakhala naye moyo wanu wonse, simukudziwanso kuti kwawo amarani. Musadayambe kulowa naye nyumba pa bedi, mufike naye pa gome, mudalitse mamunayi, mukanize ziwanda zakwawo. Mkazi uyuyu kwawo, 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 kwawo kuli dzinthu. Mukamafika naye pa gome kupemphera, abusa kukudalitsani, mumakhala mukutsutsana ndi dzimizimu zakumtundu kwawo. Imakhala banja labwino kwambiri, banja lodalitsa kwambiri, chifukwa chakuti achokera pa gome. Ndimati ndikudandaulireni, yambanisoni, simudachedwe. Ndikudziwa ena amamangika chifukwa cha udindo amene ndililine, mene ndililine believer. Ndimati ndikulimbikitse, sikuti wapusa. Bwerera uyambe mwatsopano, udzandichitira umboni kuti banja imene unkamva kupwetekeja, panopa yamba kukoma. Banja, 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 banja imakoma, imadalitsa, umachita kumva mtendere. Koma ngati wina mtendere palibe, ndikupemphe kuti tayambanso, tayambanisoni, dalitsani, yambanisoni. Ndimanena kuti ukwati wa mamiliyoni, Ndeti tili ndi ukwati uja ongogwiritsa ntchito 100,000, zimathekanso. Ndiye pali ukwati wina uja oti ulibe ndalama ina yonse, zonse kuchitika kuthera mtchalichimo. Zofanana, abusa akayima kudalisa ndi chimodzimodzi. Nkhani ndi mdaliso, believer, nkhani ndi mdaliso. Munthu wa Mulungu adalitse, alengeze kuti si anthu awiri koma ndi thupi limodzi. Apemphere potsutsana ndi dzimizimu zoyipa zochokera mbali ziwiri. Munthu wa Mulungu alengeze daliso. Ana Mulungu, tikamanena kuti banja, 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 sujeni chani, vero, ayi. Ena amaganiza kuti tikanena kuti ukwati ndikuti pakhale suti. Ena amaganiza kuti anthu adye mbuzi zambiri, akadya mbuzi zambiri pamenepo ndikuti basi ukwati wanga ndikuti wayera kwambiri. Ayi, nkhani ndikudalitsa kwa abusa. Adalitse man of God, alengeze mdaliso. Ka mbuzi zadyedwa, ka mbuzi sizinadyedwe, ka pali velo, ka velo palibe, a believer tamvera, nkhani ndi kudalitsa. Tapanga zimenezi, tapanga zimenezi. Haleluya! Ena ati kuno sitikupemphera, chalichi kuno zimativuta, nanga titani? Online sidzikutheka. Haleluya! Ndili ndi umboni pamenepa, ndili ndi umboni pamenepa kuti amene akufunika ndi Mulungu. Ndibwereze pamenepa, amene akufunika ndi Mulungu kuti adalitse. Nthawi inake ndimanena kuti ndapempherapo ndi anthu ochuluka pa foni, ndikuyamba dzakupempheratu, "Abusa, ndadwala." Kupemphera, Mulungu munthuyo ndikumkhudza, kumchirisa. Wina amafuna kumdula mwendo, titapemphera naye, Mulungu adamkhudza, mwendo sunadulidwe, pano akuyenda, kuthamanga. Believer, tili limodzi. Mulungu athu ngopsa kwambiri. Ndiye kuti Mulungu adamva pemphero. Titapemphera, munthu amene mwendo nkafuna kudulidwa usadulidwa, Mulungu adamva. Ndipo ambiri ndinu mboni. "Abusa, abusa." Wina mfuna mwana, "Abusa, pempheraleni, ndakhala mbanja nthawi yochuluka." Titapemphera, Mulungu adapereka mwana. Muli bwanji? Kutanthauza kuti dzutheka. Ngati Mulungu adapereka mwana, ngati Mulungu ameneyi adachiritsa, ngati Mulungu ameneyi adapereka ntchito kwa wina titapemphera online, nzothekanso kudalitsa ukwati wanu online. Chofunikira nachi: mudzatumiza mafoni namba a mbali zonse ziwiri. Ndikuyamba kwa inu ena amene mukuti, "Ine ndili kuno, ndimagwira ntchito Sunday Sunday, koma ndine believer." Ena tikudziwa ndinopanikizika, ena tikudziwa kuti mipingo anu mwina ili kutali, ili ku Malawi kuno. Ngati nkotheka, lankhuleni abusa anu, akhoza kukudalitsani ngakhale ali patali. Koma dzikakanika, ngasi abusa anakukudziwani kale. Koma ukafuna kuti abusa tchale adalitse, zidzafunika manambala awiri, nambala yakuchimuna, nambala yakuchikazi. Afunsidwe bwino, ndi banja adi mukuadziwa, alibe balance yawo. Mukundziwa bwanji mamuna amene iniyo ngati apongozi? Kodi uyuyu ndi mkhwenyana wanu, ndi mpongozi wanu wamkazi? Mwana wanu adakwatira? Amafunsidwa makolo afuna adalitse ukwati wawo. Mukumpereka kuti akhale mkazi wake wakuti moyo wanu wonse simudzavutavuta kutsogolo, simudzatenga gawo pa chuma chawo kutsogolo? Zimene timafunsa pakwati timafunsa pafoni. Ndiye makolo aja anene, "Ndikumpereka na Jeleyi kwa Mr Chintengo, akhale naye moyo wake onse, ndampatsa ngwache. Olo alemera, olo atani, sidzakhala ndi ulamuliro pa chuma chawo, ndi cha iwowo ndi ana awo." Mudziwe mabanja ena akuonongani makolo. "Mwana amene ndi wanga, amene ndidamvutikira, amene adakhala m'mimba mwangamu zaka zambirimbiri, bwanji inu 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 Ali pa banja, ali ndi mkazi wake. Zoti mudalera, adakhala m'mimba mwanu, nzona. Ndi timafuna kuti makolo aja avomereze kuti apereka. Haleluya! Momangirira, nzotheka, nzotheka. Tikatha kulumikizana makolo, makolo ajavomereza, atani, mpamene timati tiyambeni 21 days. Day ya number 21 ndikudalitsa. Nditsindike pano, ndadalitsa maukwati ambiri online. Haleluya! Tili modzi na Mulungu, banja loyera. Believer, lero tikukamba za chikondi. Chikondi, Yakobo adamkonda Rakele, osati Leya. Maso a Yakobo ataona atsikana ambiri, maso ake adagoma pa Rakele. Labani adali nawo ana ena akazi, koma Yakobo adakonda Leya, I mean Rakele, osati Leya. Banja ndi kukondana kwa mamuna ndi mkazi, anthu awiri. Makolo achitire umboni and Mulungu asayinire zimenezi, ndi banjayo. Kodi mudakondana? Dziko langa, ngati pali vuto kwambiri, njonena kuti ena ali pabanja pano sikuti iwo adamkonda ayi, koma makolo awo. Idzidzi, believer, dzapangisa mabanja ambiri kugwedera. Mundimva? Makolo ena amaita, "Iya, ukwatire mwana wakuti, amene uja, amene uja ndi mbale, amene uja ndi mzanga." Banja si choncho. Sitimamumiriza wina kuti akwatidwe kapena akakwatire kwa mzanu. Makolo ambiri asokoneza a mkazi amene pano safike naye, mkazi amene sindikumfuna, amene sungakwatire mwana amene ha ife pokhala asena ukamatenga mulomwe, sindikumfuna mulomwe pano, upite na zimenezi. Zimenezi dzaononga mabanja ambiri. Zimenezi masokoneza mapulogalamu ana. Mwana yakonda mulomwe, maso ake mwana yakondana ndi ngoni, agomera madala yawo. Mzimayi wachitumbuka afunitsitsa kukwatirana ndi mchewa. Bwanji mukusokoneza pulogalamu ya ana? Tikamanena kuti banja, tikukamba zachikondi. Mitima iwiri yalumikizana, mitima iwiri yakondana, osati zimene makolo mukukonda ayi, ayi. Banja, azimayi, nimafuna ndinene, pali dzadzibambo dzina dzimabwera nkukuwuzani kuti "I love you" asakukukondani. Pali dziatambwali zina ku dziko langa, atambwalitu amangofuna akazi ochita bwino, osati akunkonda mkaziyo, koma kufuna ndalama zace. Mumazindikira bwa pachibwenzi pomwe paja, pakoti chipomwe paja amayamba kuvuta. "Ndalama ndilibe, unditumizireko, tumizireko 200,000, tumizireko, tumizireko 500,000. Bizinesi yanga sikuyenda bwino, ndini mati undipaseko 2 miliyoni ndithamange thamange." Udzingudza kuti akulu awa sakufuna ine koma ndalama zanga. Believer, ndili ndi umboni pa nkhani iyi. Maso angawa ndaona azimayi akuberedwa, azimayi akudyeredwa, dzamuna dzatambwali zimene zimangokhala duwache duwache, zimabwera kwa mkazi mu dzina la banja, koma akufuna ndalama, kusakasaka mkazi amene ali mdzimagalimoto, mkazi amene ali mdzimabizinesi zambiri. Akafika pamene paja basi, "Eh, darling, darling, darling." Azimayi chifukwa cha chikondi kumtenga, kumuyika mu shopu, "Amuna anga, mudzigulisa muno." Mkazi ndikumapanga zina, umangodabwa shopu ikutsika, dzinthu akucholola, dzinthu akuthawisa, zinthu zikupita kwina. Zibambo ena ndi akhulukhu, mbava zidabwera mu dzina la banja, libe chikondi. Maso awo akonda ndalama, osati mkaziwo. Zotsatira zake, believer, idzidzi dzaononga mabanja. Azimayi, ndimati ndinene, khalani tcheru, samalitsani. Mukadzamona wina mamuna maso mwamwa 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 pa ndalama, dziwa kuti ndi khulukhu, afuna kubere, afuna kubere. Nthawi nake ndimanena pano, tikamakamba zachikondi, chilipo chikondi cha mitundu itatu, mukumbukira? Muchigriki amati cha phileo, eros and agape. Ndi phileo timanena kuti chikondi cha thupi, I mean chikondi cha umunthu, cha umunthu chonkonda wina chifukwa cha zimene ali nazo. Dzazibambo zambiri zili choncho. Phileo love: ali ndi chani mkazi amene? Oh, ali ndi dzinthu, ndifuna ndifire pamene paja, ndiyambe naye ngati nkhani ya chikondi, kuti ndikumkonda, ndimkwatire, ndikamdyere, ehe, ehe, ndikamonongere, ndikamsaukitse. Amabwera mu dzina la chikondi, amabwera ngati ofuna ukwati, cholinga chache maso ali pachuma. Chenjerani azimayi, galamukani azimayi. Kuli dzarambwali dzambiri kudziko kuno, makhulukhu ambiri kudziko kuno, samalirani. Ende akabwera amene wamakhala udya mfulumira bwanja, tandife akuluakulu kale, tidikiranjiso? Day yomwe angubwera kumene bwanja atidiranisa manja kubwera kanafuna agwire bere. Iwe, iwe, choka, thamangiseni. Takumana nawo pompano, ufuna ugwire tubere, ufuna utani? Maso piriwiri bwanji, phuma imene bwa? Mudziwe kuti ushu ndi phileo, chikondi cha umunthu chomkonda wina chifukwa cha zinthu. Tikamakwatana ndi mabanja amenewa, zinthu zodzikatha, banjanso imatha. Iniyo ndi mboni. Mudzapeza mzimayi ina, "Ndifuna ndikwatire ndi mamuna amene ali ndi mthuthumula, mamuna wa njinga moto ndikufuna." Inu mamuna sindingakwatidwe ndi mphawi ine, ndakana. Mamuna wa shop ndifuna, ndizikakhala mu shop, ndizikagulisa mu shop. Amabweradi wa shop nkumanga naye banja, koma shop imatha chifukwa mudakwatirana maso adali pa njinga moto, maso adali mamuna wa galimoto. Adabweradi mamuna wa galimoto, koma chifukwa chakuti banja idamangika chifukwa cha galimoto, galimoto ikanokoka banjaso imatha. Nthawi sili mbali yathu, nthawi sili mbali yathu. Mwana wa Mulungu, samala ndi phileo love, kumkonda wina chifukwa cha zinthu. Njinga moto ikafa, banjaso imafa. Golosale ikafa, banjaso imafa. Ndiye pali chikondi china, eros love, chikondi chimene chinchathupi. Akuoneka bwanji banja? Ndikufuna mkazi woyera. Akangwamba kuduwa lakhani dzisungu, banja imatha chifukwa kuyerako kwatha. Thupi, ndifuna ndikwatire mkazi dibwiri dibwiri, amene dibwiri akangoponda njoka kupheratu njokayo. Ndiye akadwala nkuyamba kuwonda njoka ija, akangowonda banja imatha pompo, imatha pompo. Ambuye atithandize kwambiri. Ndifuna mamuna, ndifuna mamuna wa mimba yayikulu. Mimba ichakangoti aphwa, banjanso imaphwa. Eros love, chikondi cha thupi. Akuoneka bwanji? Akuoneka bwanji? Akuoneka bwanji? Ndekuli agape love. Agape love, chikondi chenicheni cha umulungu. Believer, ndimati ndikuchenjeze pano, banja, banja sitimakwati fota kongola. Aa, ena nimadzifunsa kale kuti, aa, abwana akazawo ndi amenewa? Aa, kodi amayi olemekezeka amunawo ndi amenewa? Nkhani sikukongola, simaonekedwe, koma chikondi. Akangokondana samayang'ana zinazo. Ena ti, aa, mayi woyera chonchi, mamunawo okuda bi chonchi. Nkhani sikudakwa, koma anthu adakondana. Tikukamba za chikondi chimampangisa wina kukhala wakhungu. Chikondi, chikondi chimapangisa makutu kutsekeka. Mukhoza kunena kuti, aa, angakwatira amene, angakwatira amene. Mudzadabwa anthu ena olumala ali m'mabanja, lungalunga, banja walibe. Inu nkumadabwa, kodi abambowa akamakwatire mkazi amene ali olumala? Nkhani ndi chikondi, adakonda ameneyo, simungathe kusintha banja. Banja nchokonda maso ako. Mundimvaka imene ndi banjalo? Haleluya! Takumana nazo zimene anthu ati, "Ah, ah, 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 madamu aja, ah, ah, amunawo ndi awa. Ah, ah, olemekezeka aja, a MP aja, akazawo ndi awa. Ah, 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 a general manager aja, akazawo ndi awa." Nkhani simene akuonekera, koma anthu adakondana. Agape love. Kangwa mtali, kangwa mfupi, adakondana. Ena adakwatirana chifukwa cha mawu kuti mkazi amene amalankhula pa lilime. Adakonda chimenechi mpaka nakukhazikika muli banji muli mpaka na wina adakopeka. Ena mukayang'ana mabanjamu chifukwa choti mayendedwe yake, akamayenda kunenga kuti wamateya mateya, wamatewe matewe, mamuna kumafika kuti, "Yes, mkazi amene." Mpaka na pano ena nkumati, "Mkazi amene bwanji?" Amadalisika naye nzanu akamayenda wamatewe. Tili modzi. Agape love, chikondi, ndikukambadza chikondi, chikondi cha agape, banja limene imakhala banja yolimba. Mukawerenga kwa Korinto chapter number 13, akuti kuposa kwa chikondi. Chikondi chimapilira. Chikondi sichimadzi sichimadzi sizimapenya cha umwini yekha. Aa, chikondi chimaleza mtima. Chikondi, tikukamba za chikondi. Mumakondana? Ndikukamba ndinu, mumakondana banja lanu? Ndikupempheni, akondeni akazanu, akondeni amuna anu, enderani limodzi, musamvere za ena. Mundilondole mawa. Atate, mdzina la Yesu, ndikupemphera chifukwa cha banja la mwana wanu uyu. Lolani kuti akondane mwa Yesu aku Nazareti. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.